Ӗнер хамӑр кӑларӑмра Шупашкарти археологсем Мария Шестовӑн вилтӑприне тупни пирки пӗлтернӗччӗ. Паян унта республика Пуҫлӑхӗ те пулса курчӗ. Ҫак вырӑна манӑҫа кӑлармалла маррине палӑртрӗ вӑл. Константин Иванов скверӗнчи археологи шыравӗсем август уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ пуҫланнӑччӗ. Виҫӗ эрнере специалистсемпе волонтерсем тӗллев патне ҫывхарнӑ. 2 метр тарӑнӑш алтса Мария Шестовӑн вилтӑпри патне ҫитнӗ. Вӑл Романовсен династийӗнчи пӗрремӗш вырӑс патшин Михаил Федоровичӑн кукамӑшӗ. Ӑна ҫакӑнта хӗрарӑмсен мӑнастирӗ пулнӑ вырӑнта 1631 ҫулта пытарнӑ. Анчах та Мария Шестовӑн вилтӑпри 80 ҫул каялла ҫухалнӑ. Совет тапхӑрӗнче чиркӗве ҫӗрпе танлаштарнӑ. Паянхи куна Никольски чиркӗвӗн вырӑнне тупса палӑртнӑ. Халь стена, урай вырӑнӗсем аванах курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех алтаре те тупнӑ. Мария Шестовна шӑпах ун айне пытарнӑ. Вилтӑпри патне ҫитнӗ пулин те хальлӗхе ӑна кӑларма ҫук. Ҫакна археологсем ҫитес тунтикун пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Михаил Игнатьев шучӗпе ҫак вырӑнта культура комплексӗ вырнаҫтармалла. Ыйтӑва ытти специалистсемпе сӳтсе явмалла терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Юлашки икӗ ҫулта шкул валли оборудовани туянма тата юсав ирттерме 7 миллион тенкӗ яхӑн тӑкакланӑ. 3 миллионӗ федераци бюджетӗнчен, 1 миллион та 600 пинӗ вырӑнти бюджетран, ытти бюджетсӑр майпа явӑҫтарнӑ укҫа-тенкӗ. Ҫавна май шкулти вӗренӳ пӳлӗмӗсене самай ҫӗнетнӗ. Шкула килме хаваслӑрах пулчӗ ӗнтӗ. Ремонт ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн кунта кашни кабинетра проекторсем, экрансем, тӗрлӗ ҫӗнӗ оборудовани илсе килчӗҫ. Кашни кабинетрах сӗтел-пукана улӑштарчӗҫ. Ачасене те, вӗрентекенсене те кунта ӗнтӗ хӑтлӑрах халӗ, малтанхипе танлаштарсан. Юлашки ҫулсенче апат пӗҫермелли хатӗрсене ҫӗнетессине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кунта та ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Котлетсене тӑватпӑр питӗ, ҫавӑн пек хӑпарса пиҫеҫҫӗ котлетсем. Пар-пар пӗҫеретӗр? Пар-пар пӗҫеретпӗр. Жарить тунӑ продуктисем сахалтарах? Сахалтарах. Ага, халь пӑспа пиҫекенсем, парпа пиҫекенсем. Ачасем мӗнле килӗштереҫҫӗ? Ачасем питӗ килӗштереҫҫӗ. Лицейра хушма пӗлӳ парас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче кунти учительсен шалӑвне ӳстерме палӑртнӑ. Паян лицейри вӗрентекенсем вӑтамран 23 000 тенкӗ укҫи илеҫҫӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.